Begini, saya cari Tuan Menir nih. Ada urusan apa? Abang nggak perlu tahu urusan saya apa. Saya pengen ketemu Tuan Menir. Di sini susah kalau mau ketemu Tuan Menir. Kudu ada janjian dulu. Kasih paham dah, Bang. Emang abang kagak ngerti dibilangin pelan-pelan, Bang. Nah, kagak ngerti. Gua kan di sini sebagai pekerja, gua dibayar sama Tuan Menir. Dibayar, Bang. Oke, tuh, deh. Gua Bang.